Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami, na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ali Tuhan, naing tangihonon nami ma hatam na bediay. Uka marohanami di bagasat todimi, asa takas sujalohami, jala takas huat tusihami, hatam na bediay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita partangianga dihita di tikion, ima natar surat di buku Filipi bidutolu, mamuka sian ayat 10 pitu, sahat tu Filipi bidu 4 ayat sada. Tapai huti humma di bagasar rohatta, songonomma didok. Rap sitiru au mahamu ale akadongan. Jala pamanatamu ma akan namar parange songok kami sitiru muna. Ai songon naung jot hudok tuhamu. Jala anggon waing mardongan ilu do hudok. Torop do marpangalaho gabe musu ni silang ni Kristus. Hamagoa do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata, si haila hononna di hasangapon, akana di tanoon di parrohahon. Ai di banua gijang do sabulota, siani do tapai maima si panguluhita, Tuhan Yesus Kristusi. Paubaon na do daging tanah leaon, gabe doson daging nana sangapi, hobar tuha gogoon nai, ay tarpatuduk sado saluhutna tu ibana. Oppe, hamu akadongakku nahina holongan, jala nahina siholan, halasan ni rohaku, jala tupalhu, songonima marsihohot tamu di bagasan Tuhani, hamu aka haholongan. Ima sahatna. Huria nahina holongan ni Tuhata, padohan naung lilingdo padohanon. Orang sabar dikasihani Tuhan. Alai atik pe naung jot padohanon, alai buido dangapala sude jolma marnapuna hasabaronon. Hape tung macai rikot doi dihita, lumobi dingulu ni halak Kristen. Ala memang salah satu kunci ninguluon ima molotok tong jupang hasabaron di ngulut taon mengadopi ragam ni hamaoloni. Asabui dohonota kunci sukses do hasabaroni jala parbue ni haporseaon tu debata. Huria nahina holongan ni Tuhata, molo tajaha diturpuk jamitata sadarion, diajari dohita asa toktong mian di bagasan hasabaron. Didok, pangido hamuma saina lehonon na do tuhamu. Lului hamuma saina jupangat do hamu. Tuktuki hamuma saina ukapon na do di hamu. Ima natar surat di Matius 7 ayat 7. Apostel Paulus sadiri pe di pado hanon di poda hodo tuhuria Rom asa jupang hasabaroni dido marlas ni roha mahamu makirim marbengek ni roha dihapur suhon jugulhon hamuma tangian boasa ikon sabar alanunga jumolo Jesus gabitiruan ni akana porsea tu debata na makangoluhok kasabaron
dohot habengeton mengadupi sitaonon namasa tu dirinai. Dileai, ditijuri dohot di pauru-uru do ibana. Gariada dituhas tu Jesusi na sopatut tu ibana. Alai toktong do ibana sabar. Sahat tu namate tarsilang ibana mamor saddu satta. Sai toktong ibana benget jala sabar. Hurian na hinaholongan ni Tuhata, pangalaho si songonoddo na maol jupang di deba halak Kristen di huria na di Pilipi, ubahen say di paingot Apostel Paulus Suryai, asa unang sarobang niyan, dohot talak na soporsea tu Kristusi, na mangulahon hagio ni daging, doho parange naso badia di adopan ni debata. Pamusatan ni pangajarion ni Apostel Paulusi ima hamamate dohot haheheon ni Kristus Jesus naung patuduhon pakokoponna tu portibion. Huria ni Tuhata sian ngolu ni Kristus Jesus ido marguru Apostel Paulus taringot tu hasabaroni holong ni roha pakirimon dohot aporseaon. Ido ubahen marsitutu ibana mamaritahon barita naulii. Gabe jongjok kuria dohot parpunguan ni aka nama kaporsiai debata. Dang madok naung sikop ngolu ni Apostel Paulus. Gariada dirajumi ibana do dirina songon ula-ula na sotama. Alai ala mangasahon na sinirohani debata tarpatupa ibana do ulauni. Gudang do haporsuhon naung binolusna di pakobasioni. Alai benget do ibana manau. Poda dohot pangajarion na songonima nuaing nanaing pasahaton ni turpuk jamita partangyanganot tuhita songon rues ni huria asa tatiru Jesus na toktong benget jala sabar mengadopi akan namasa tu dirina. Torop jolma naung teruli dihasabaron songon na pinodahon ni Apostel Paulus marhite-hite barita naulii. Dibaheni naing gabe dohot ruasi maka ngoluhok kasabaron haporseaon holong ni roha dohot pakirimoni. Tunggabe sitiruodo ngolu ni Apostel Paulus tu akana porsea. Atik pe mamolus sita digodang ni hamaolon alai marguru tulomo ni rohani debata naboido adopata sude akka namasai. Huria nahi naholongan ni Tuhata unang mga sahok kabisuhon dohot pikirata alai patu jolohon gogo ni Tuhani. Aku ni nang pe mangadopi hamaoloni huhuk mahita manatap tujolo ima ngolu sogot na pinarade ni debata. Didok Apostel Paulus ay di banua gijang do sabulota. Sianido tapaima si pangoluhita ima Tuhan Yesus Kristusi. Tapatudos tuhata ni edeta na madok. Surgoi sabulota doi. Dangadong besi ayo disi. Na mamuji toktong na disi pinalua ni tuhatai. Surgoi dohot udukna. Bukwede 522 ayat sada. Dang ditanoon
anggo sabulota di banua gijang do. Alai na mai madohita asa jupang sabulo nito dita di para di na pinarade ni debata tu akan na porsea di ibana. Tu debata dohita marhaporusan jala marpangusadean. Mangeahi ngolu na pinarade ni debata tu akan na porsea di ibana. Taingok matoktong paboa na disarihon tuhatai di bagasan ngolutta siganopari. Dang dipasobu tuhatai hita pujung. Alai didongani jala diramoti dohita ganupari dohot ganuptiki. Unang mahita marnabosan mangalualu tu debata nangpe mangadopi ragam ni hamaolon di ngoluon. Ay naboi patupaon ni debata na di luar ni na tapikiri. Atong huria na hinakolongan ni tuhata adong ma tolu na macay arga nagabe ipola ni turpuk jamitata sadarion si hanguluhonotta. Na parjolo naing maniru ngolu ni Kristus songon na hinangoluhon ni Apostel Paulus. Ido na ni dokna rap sitiru au mahamu ali akadonga jala pamanat hamuma akan na marparange songo kami. Sitiruod do akan adenggan na binahin ni halak jala gabe si parsiajaran na argadoi dihita. Dang jadi marguru tu na hurang enggan binahin ni halak. Gariada tahe ikon barani dohita mamisang akan asodenggan binahin ni dongan. Unang gabe ditiru halak akan nasodenggani. Dungina paduahon unang har haporseaon laho makaporseai Kristus. Songon naung jot ditonahon Apostel Paulus paboa gudang naung soporsea disilang ni Kristusi. Gariada tahe gabe musuh ni Kristus nasida akan na soporsea disilang ni Kristusi. Dang porsea di hamamate dohot haheheon ni Kristus. Hape ido pamusatan ni evangelium manang berita nauli na tersurat di buku nabadiai. Ima holong ni debata marhite-hite Yesus Kristus tuhatai. Mangasahon gogo ni debata di jamitahon ibana do silang ni Kristusi sopola mabiar jala ganggu ibana. Atik pe gudang naso marlomoni roha tu ibana. Alai manok tong do ibana mamaritahon barita naulii. Asa torop jolma maka porsiai debata silehon pasu-pasu na hinirim ni rohana. Nang pemacay lelek kita tarpaima di haroro ni pasu-pasui. Alai adong do tiki na lehet patupaon ni debata. Pasauton pangiduatai. Songon si Abraham na toktong setia tu debata. Songon ni dokni turpuk jamitata sadarion. Atik pe dibagasak katutuaon na asa jupang na pinangidona siat debata. Ima hasosorang ni si Isak naung lileng pinaimana. Gariada tahe danga dong belau rohana tumubuhon anak si Sara donganna saripe. Huria na hinakolongan ni Tuhata. Dipaingot Apostel Paulus Suria Filipi asa unang mangulu
songon akka jolma naso marhapor seaon dohot naso marpakirimon. Hamaguat do ujung nasida. Butuhan nasida do di pardebata. Si haila hononna di hasangapon. Akka na ditanoon di parrohahon. Pola di dok Apostel Paulus. Hamaguat do ujung nasida. Dungi na parpudi ma si putih hatta siat turpukon iman na patuluhon. Molo tajakkon Kristusi gabe dapot titama tupal hanguluani. Nunga di parade Jesus di akan porseai ngolu na saliling nililing na marhite haheheonai. Asa dada holan di tanah obbe jabarta nunga rade di banua gicangi. Ninna Apostel Paulus di pangujungi ni turpukon. Paubaon na do daging ta na leaon gabe doson daging na nasangapi. Hobartu hagogoon nai ay tarpatuduk sado saluhut tu ibana. Alani i unang ma holan na say mamikiri na adong di portibion so mamereng harajaon na si debata di ari sogoti. Rikodo arta doho sinamot hamoraon hagabion hasangapon pangkat dohot na asingi alai unang magabe lalap di bagasan ni i marhalia kaliang ngoluta unang tading parsaurat dohot debata unang gabe akai mangarajai dohot mangatur hita tutuma didok tuhatta Jesusi sai jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabba hononna dosude akka odeng tuhamuna. Matius 6 ayat 33. Huriana hinaholongan ni tuhatta marhite turpuk jamita sadarion takasma tahangoluhon songon parpesalmeni namangido tu debata denggan basa di tonga ningguluna ala di parhatopo tibana do debata pardenggan basa jala parasiroha suang songonima nakita asa toktong mangulu di bagasak kaporseaun tu asini roha ni debata nasai toktong mian di bagasan ngolut taon atong huria na hinaholongan ni tuhatta marguru tulomo ni roha ni debatama sadok ngolut taon unang marguru tu portibion manang marguru tu halak na asing naso marpakirimoni bohado asa jupangi miyamma Jesus Kristus di bagasak kita marguru mahita tu lomoni rohana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami. Natakas manungguli ngolunami. Paingotok kami di pardalanan ni ngolunamion. Asa manoktok kami porsea jala marhasatiaon holat tuho. Tutu hati dakonon nami do Tuhan. Macai gudang do parukilo kubolusami. Si taonon nang arsak ni rohape nama baik kami gale manibil siadalan napi natikommo alani i sadarion dina hutangi ho kami hatam nabadiai tiok matuhan gomos saporseon nami di bagasan todim todi parbadia. Amin.